Babu. Ang kucing go admission ngani kisah rang dari mana? Besar? 5,000. Tamo? 5,000? Tamo masa kebang masa? Tam por beliau dah besar por sini. Sagar na tu di. Hai babu, kucing go pori woi exam rogri hangke bahai ke pasang nai ba. Aro exam mo pasang ka hangke sang interview rogri nani bele. Hai ke secakri mana ni? Ah, je por mana ambil na tu di. Nang ya kucing por nani? Rang magana. Besar rang khoros kaya. Tabuk teh rang rwmani ya. Sagar na tu di. Tam kisah pa no buji ya no babu. 5,000 tu 5,000 admission ang nasa. Babu, baik thok dana ni rang kisar lah. Tamo lasilia dan lasilia dah, ha? Nono kosto mosto ke baik lu nawi pairi kha, ha? Tabo kan nono baik ko thok dana se rang maru nai. Kisapan lasilia dah. Baik ko thok dana nile kisah misha rang aji pano dah sirida bu pano mangle baik ke asuk sam ka ba. Sakri mah kate sanglang nono, apur ka angst nono gari khungsa pai ruan tawa nali. Tas hasidi, ni nokok pas bosorong mi kanai khaimani. Tau kha mung sakri mah ya. Sakri boya se lanya nai tong habi. Yang la kok kotole te thaja. Sakri no mang asai tong kheng no. Mungse khaidi samu. Sakri no asau ne khuwa wi tong khang ka ke nung mai de masa no. Ang mung besuk sar nani, ani pension ni rang bai. Baik ke hai ke pok kamang kelai tong na musung. Lasilia dah. Ajak baik ke angke bihik besano tam sar na sheneng. An pension ni rang bai de sar na mo bo. Somoy tong sakwan song na reng de. Somoy tong sakwan song na reng yang ke. Baik ke anin jibon ches. Engka nanya ni rang rung. Kutuk na mamang. Hello mare. Nenggoria melawo tam paike. O mare ang thase thangjaglia goria melawo. Job rok bu gurei ba mare. Tam nole paina ni. Nogo rang san ke bo lajima singsa ke kutugui rezago. Lekha pora khaibo. Tau khan chakri bo maya. Ao mare ang bo haikhenu no thanglia. Rang rok lep sapa gurei yago. Sakri rok maya ni no umti heng tongkhe ang buneng hainyo nogo umti khen kutung jago dukhoni ko bongo sasini sai pote paya mare tonchuan baby nangana tini tam birthday gift na sha Oh baby ang no gift na no hintongo amse ani mana she hospital lo sakla ja ta bu get meeting ja ge aro na ang rang rok mar kha am bagwi bibi nono o bosoro ang gift ri mang la kha tawana de help na ang phainai bosoro nono iske pani gift nai oh kurang ya ang buji ako sari ko malai di do ako baby love you Oh no! nung buku phaiman choro apron chok baijak ning je pru ni ni obri no ang hospital lo ni nek thokai kok sai jang pru ning bahai ka sak phajil kok sai man sa ba ni jin bahna jungna se sori ham yas na mai sika ni jin bahna jungna se ning hospital lo tuni rikha ha te alka chala kok sana rang ya da je ja phana ani bumung nai mang bo thokai satina ni phajil satina ni kubai kok sai ri me da are te kam khashna ba chakir rok se kri hinte ba om dikhe malai rishna ble buji ti dan nang gunin daran kosto rok no sakri simaya khungke ba angka hanyo bukha dui to nya diba rang kri ni phajil tamam bata bo hai hoi khanaga de nahala ani nog ni borok se ano kaina bagui jala phunong na phai tongkho tamo Swba swngphai nono mokrolni muktu yoro
nung naijagi hani sana rengya da oh bwkha ang kuno khaya hani nung mo kharna palata na tabu khe saima kani tomu hai ang nono saya da chakri naituk di hnai nai nung ani thaisa pano kok da khana nung to chuak nung na pailaya cigarette nung na pailaya o tas thangna pailaya tir thangna pailaya hai ke bai ke chanai shala kisa pano future ne kok wan sugya da hamjakni tong hang ke no pai kha hai da kaijak pai ke tam chai thanglai ne abo to chinta khai di bujijak ang jotono sakri gonang salanai kharna palata na kunchi khaya hangkai nung bai bai ke kaijak manai sha chawi thangna to nangane bele aw tau last to ke nongom tin sasinai ta thani kaijak di sorkari chakri khanyai cholabai nugana busa kaham ke tong tonka kebu to naina phayano amti khephan thokai kok saoida bon mungsa se khlairi mano au sinai mani saimali abum tingno sakri khaya nai asake damro baya borong mung shuro sakri khaya hangka ba borong liada so video pai kya e dara kutuli oman channel si buji ha ano kok sar de agon phadi Tiprajwk Namm phadi ang nindala singka mo kisa saine khata aso phadi ang tharo bai sam video no saja khangke like share te comment khaina ta pok dido tata thangado bye Hey everyone, hangke video to pai kha norok joton saimano hangkai ang norok no thanai video sajak je video pai kha hangkai video ni last to ano je comment khainai rok je chajak mani comment no ang shout out denai nai hangkai hangke te kaisa kok chini o hasteni youtuber rok no bo ang shout out dena mujungo ang khorang ni comment pori nai hini samani but norok asaka ano kaham comment khlaika abon bagai ang kisa kabang no comment pori nai tini hangke phadi comment por lagena o comment angkha pinky jomatia manai ang tak bini comment pori tongo bai nini swngphai belai kaham nini YouTube channel tai bukuchugo kathung Thank you Manai, thank you so much. Subscriber bang tu tei nona hamya hanai ni kisa pori mayang to ha. Tei nona hamya hinai rok ni bwkha bo tam ni bai no hamya hamjakma hanai swngphai phaithung. Belai keno hambai manai pinky nono omshukeni ni swngphai mung kaham ni bagai. Haikhenu ani logi tongja di ge phaidi tabuk te kaisa comment pori naile nai. Obongkha Tiprasa bai ang nini thung video nayu tei chajago nini channel tei bukuchugo kathang ani channel ni mung ungkha Tiprasa thank you manai Tiprasa nono belai keno hambai bini YouTube channel tongo Tiprasa haninai angani description box of bini channel ni link rwmani rok please bini channel lo habui kisa nai di bini video rok te chaja khangke subscribe khai redi hangke phaidi tabuk next comment no porlaya na biang thangka abongkha best gamer nice by nungle jotono sirungu nini acting rok belai kheno naithogu by nini chelani character burini character te cherai rok ni character ni acting rok so perfect Thank you manai belai kena hambai no asuke support khai tongmani bagai angkha khlayono rok khai kena no support khai tongano hnai nai abon bagai belai no hambai manai best gamer no ke tabuk te kaisa comment pori naya na obong khani khachukasa tripura hani khorang obo kaisa bini YouTube channel no hangkai boss hawo au hambai bai nini swngphai belai no kaham nini YouTube channel te bukuchugo kathung bai ani channel no bo subscribe khlai dikisa hangkai manai belai no hambai no homsuke kaham kok samani bagai hangkai bini channel ni bumung ani khachukasa tripura hani khorang ang description box ri nai norok aro check out khai nai di te kaisa comment pori nai le na
omongkha pirsaka deborma botam sika bai nini tomung chamung samung khaima rok ang jotono chajago bai tai kaham wansukma rok ang nono belai khaino borok kaham ongjago bai. Always love your video. Thank you so much Manai haikhenu ani logi tongja bai di haikhenu ano support khai tong di nongni support norongni hamjakma baisi ang omsuk hangkai norongni hamjakma maya kha ang kunuya hangki norok haikhenu ano logi ri tong di hambai belai kheno Manai pirsaka no hangke tabuk next comment to thanglai nai abongkha liton deborma bosaka bai nung tamo asuk rung hino manai rung mato rung ya but ang jesuk mano amsuk no khlai funo gono rong no muniri nani bagwi because no rong no muniri ma khangka se ani bwkhabo belai kheno tong thogo hangke pa angle haino set rock ngui tong fruni ni video nai ma muniu abono no ang no rong ni set moment no happiness moment to tubna mu chungo abon bagwi no ang specially mani kothok video khayo tam hinba chung always no happy ke tongna nango hayada hangkai aboni bagui ang norong no munirina ni bagui try khayo so manai liton deborma nangani answer mankhana kino no belai kino hambai nini o comment ni bagui nge phaidi chung next comment to thanglai nai abongkha depriya rupini ni nai bo saka manai nini video rok asuk khenai thok finally tabuk sano manai nungnai phaisio taike jotono bye ni nungbai o nga tawo ano khorok se manai ni nungnai comment khaiga bo saka tai tamo hne shanai super se upar video thank you so much bye I know te bo kaham video funugui manmatei nono god rock phanritu aw baini no okokle belai keno nangmani kok nang belai khano nangmani kok sakate nini okok bai ang belai no phan mangkha hangkiom te khino ani logi tongdi te ano hamjakmu rei tongdi hangke jung next comment to thanglai nai abongkha dd pictures ni nai bini amo channel ni bumung na dd pictures nung saijung je chola burui cherai jotoni acting khaimano ang belai kheno chajago hambai teini ni editing bo nung no da khlai o bo saimana mungjago ani editing bo da ang khlai hne I dd picture manai ani editing bo ang saijung no khayo te ang saijung no shoot bo khayo oro jotto ang saijung mang no khayo hangkai bo te kaisa question sangka teini ni thani surungna mu chungu ang bo kisa misa acting rok khaijao ani channel no mo subscribe khai dida hangka bujilia hangkai au manai ni YouTube channel ni bumung kha dd pictures hangkai ang description box ri nai norok please check out khai nai di bini video no nai di ge tini ni comment asuk jora nong shinai ang next video wo haino hai teusha comment tei haipinai te shout out butei hainai kha khlai norok haikeno ano hamjak mungri tongan hanai hangkai te kaisa kok ang okok no barbar no sanai because jeng 20k subscriber 20k family ingna naikha hangkai a 20k family ka khanggai 20k subscriber ka khangkai ang duita special video khainai kaisa angkha ani Q&A video norok aro ano je sasungna mu jungmani sungli mano ang aboni answer norok no renai hangkai hangke baksa manai sungbayo baini ni para boro nin para ni bumung boro nin para ni bumung tamo hinai manai song ang norok no abo tabuk sayako ang abo norok no ani Q&A video sana hne sang nalagui tongo answer no hangkai ang norok no Q&A video no aboni question ni answer renai hangkai khata bai di ang reply dia rok nai norok ni question ni answer ang abo rinai haipano tabugyako 20k subscriber ka khangke hangke te kaisa special video hangkai giveaway video norok ni asuk hamjakma ang mankha norok ni asuk support ang mankha hangke aboni bagui ang norok no bo mungsa sugrna mu chungo ani je manchak khorang ni no ang giveaway renai
a gift no ang maybe online delivery khaimano ang no rong no swngmani tongo ani community post para rogo the Flipkart Amazon amorok deliver the khai courier service deliver the khai ni swngmani abono reason ang no rong no online deliver khainai manui hangkai abono jotono ani giveaway video participate khaidi hangkai tai tam sasinai inin video asuk jara nong shiteng haino haite sha phaibinai ang nong ni bagai katal video tu boi mani kothok video tu boi tinin joratai asung no khulumka